Poj niam ua luam nkaib, poj niam thiaj khiav ua poj laib, poj niam ua luam tshuaj, poj niam khiav ncaj nraim, kuv cia li zaum tsaws quaj. Yog li no, nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua, kuv tsis muaj dab tsi yuav qhia rau nej, nej cov mloog kuv Hmoob dab neeg. Yog li kuv muab zaj khawv koob ntawm no qhia pub rau nej. Zaj khawv koob ntawm no yog koj yog ib tug tib neeg qhov ncauj tawm tawm ces koj ua zaj khawv koob ntawm no rau ces pab kom zoo na. Koj mloog zoo, nws hais raws li nram qab no. Xa thu xa thu, oob xa hab oob xa has, oob xa hoob oob xa npoo, xa thu xa thu, hais no xwb na. Ces koj kom tus neeg lub qhov ncauj tawm tawm ntawd rua qhov ncauj, koj hais ib zaj tag nrho koj tshuab peb pas rau lub qhov ncauj. Koj hais peb zaj koj tshuab cuaj pas xwb ces tau na. Ces yog li no kuv coj caw yaum tag nrho nej mloog tau txoj dab neeg ntawm no. Muab tuaj ntawm ib tug txiv tsev lub npe hu ua Xauv Kuam xeem Yaj nyob rau sab xeev Luam Phab Npas. Nws muab tuaj na, nws hais tias nws lub neej zoo li no, nws muab tuaj rau kom kuv Hmoob dab neeg muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Tus phooj ywg Xauv Kuam ntawm no, kuv hais rau koj hais tias kuv sawv cev uas koj ntiag tug thiaj zoo tham na. Kuv yog Xauv Kuam xeem Yaj nyob rau sab xeev Luam Phab Npas. Lub xyoo ntawd yog xyoo 2014, 15. Ces kuv tus poj niam no no mas yog ib tug poj niam kheev tham thiab kheev luag. Tsis tas li no kuv tus poj niam no yog ib tug poj niam uas ciam qhua zoo kawg nkaus thiab txawj tham ua rau qhua nyiam na. Ho kuv no ces kuv twb mus nrog nrog lawv ua cov luam yeeb luam tshuaj hais kiag tias luam yas mab no mas, ces ua tau ob peb xyoos wb kuj tsis nce tes kuj tsis muaj na. Ces kuv tus poj niam nrog lawv tham los lawv nyiam thiab, kuv tus poj niam ua lwm puav los tau rau kuv thiab no ces kuv tus poj niam thiaj hais rau kuv tias, Koj txiv, hais no rau koj, koj ua pheej tsis tshua tau thiab no ces koj txhob ua lawm, koj cia kuv ua kuv nrog los pav lawv tham, zoo nkaus kuv ua nrog tes zog koj, ces wb lub neej thiaj sawv, hais no na. Ces yog li no lauj, kuv thiaj tias ua li los ua li mas koj niam. No ces muaj khub phooj ywg tuaj tuaj los kuv poj niam nrog lawv tham. Ces thaum no los kuv poj niam tham thiab tham ces nws kuj nqa tau tej nyuag khoom tej nyuag lag luam no coj mus ua poob tas, tau nyiaj los tsev thiab, tau 10 tawm lab ntej los tsev thiab na. Zaum no kuv tus poj niam no ces ua tau luam zoo heev lauj. Ces xyoo 2014 nce 2015 ko ces wb ua ib xyoos ko xwb ces wb kuj yuav tau tsheb loj, ua tau tsev, tej khawb tau pas ntses, khawb tau ua tau liaj teb tej qho me ntsis thiab na. Zaum no los ces kuv tus poj niam no yog ib tug poj niam zoo, txawj ua lag luam ces kuv pheej cia kuv tus poj niam mus tas zog lauj, ces kuv nyob tsev coj me nyuam tej mus ua noj ua haus li ntawd. Ces kuv tus poj niam mus thiab mus mus thiab mus lauj, mus mus ces kuv tus poj niam thiaj li mus nrog tau ib tug txiv neej los pav, tus no txiv neej los pav na. Ces nws ntxias rau kuv tus poj niam hais tias, Ob, hais no rau koj, koj tus txiv es twb tsis txawj khwv nyiaj li na, khwv twb tsis tau nyiaj, yog koj khwv xwb koj los yuav kuv thiab mas wb haj yam khwv tau tshaj no. Kuv tus poj niam tsis kam thiab, ces kuv tus poj niam txawm li cas los kav liam, yog yus tus txiv no ces kuv tus poj niam thiaj li mus coj cov khoom ntawd mus muag tag ces tau nyiaj nqa rov qab los. Ces kuv tus poj niam thiaj coj qhov uas paj ntsig ntawd los ciam, tshuav qhov peev ces kuv poj niam thiaj xa cov peev rov qab rau los pav lawm, tus los pav, kuv tus poj niam mus txais tus los pav na, mus xa tus los pav lawm. Ces yog li no lauj, kuv tus poj niam pheej ua li ntawd ces kuv tus poj niam mas nws mus rau qhov txhia qhov chaw thoob plaws na. Yog cov tias nws paub thiab nws yeej ua lwm puav lawm ces nws yeej xa mus tas li. Nws pheej ua li no lauj, ua thiab ua ces zaum no ces kuv tus poj niam lub neej nce zuj zus lawm ces ob kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws los kuj huab hwm wb na thaum no na. Ces lawv tuaj nrog wb nyob ces wb yeej yuav ub yuav no pub rau sawv daws noj sawv daws haus. Kwv tij neej tsa tej muaj dab tsi los wb kuj pab hlwv hlo na, wb pab hlwv hlo tau raws sawv daws lub siab nyiam siab ntshaw thiab. Sawv daws tuaj ham txog lub tsheb lub nkoj los wb coj mus thauj ub thauj no pub rau lawv. Lawv tuaj ham txog dab tsi los wb pab tau. Ces cov kwv tij neej tsa sawv daws kuj tias, thiab tej kwv tej tij tej tias, ua li nyab ua no mas yog na, nyab ua no mas nws tsis yuam kev, nws yog qhov zoo kawg. Tiam sis tub, neb twb muaj li no ces txhob cia nyab mus mus lawm, es neb los ua lwm yam. Ces kuv tias, txiv, los yog txiv ntxawm, hais no rau koj txiv ntxawm, nyab mus no los kev lag luam no ces hais kiag tias kuv twb ua dhau los lawm thiab sawv daws ua dhau los sawv daws yeej paub. Ua thaum yus muaj ces yus haj yam xav kom muaj ces yus tso tsis tau tseg, koj tso tseg koj mus lwm yam los yog ib qho nyuab ces tsis tau nyiaj zoo li qhov no thiab. Ces cia nyab mus nyab kav liam, nyab mus los nyab twb txawj los thiab. Kuv teb no txiv ntxawm, ua li ntawd los ua los tsis ua cas, tab sis mas tsuas nyab mus zoo xwb. Ces kuv teb txiv ntxawm tias, txiv ntxawm ua siab loj, nyab ces koj nyab los ces lawv yeej mus zoo xwb. No ces kuv niag poj niam mus rau qhov txhia qhov chaw thoob plaws ces tus los pav kuv tus niag poj niam no mus nqa cov khoom ntawd, tus los pav mus nqa cov khoom no no mas, tus los pav no no ces nws yog poj niam, tus los pav mus nqa khoom no. Ces thaum twg kuv niag poj niam tias tag lawm no ces tus los pav no kuj xa tuaj thiab. Ces kuv niag poj niam no nqa mus lawm. Ces tej thaum kuv niag poj niam mus mas 10 tawm hnub rov qab los txog, tej thaum mus no mas 20 tawm hnub rov qab los txog, tej thaum ces ib hlis, heev kawg li ib hlis na, ces rov los txog lawm. Thaum ko lawm ces kuv niag poj niam pheej mus ua cov lag luam no heev heev ces kuv niag poj niam yeej nqa tau nyiaj los ces wb kuj tsim tau ub tau no lawm ces kuv xav xav ces kuv thiaj hais kuv niag poj niam no hais tias, koj niam, saib li cas ces wb lub neej twb ho zoo li no lawm thiab ces yog tias koj niam koj kam lauj no ces koj los nyob rau hauv vaj hauv tsev los nrog kuv nyob hauv vaj hauv tsev xwb es wb mus ho mus khwv lwm yam txhob ua cov no lawm. No kuv poj niam tias, koj txiv, wb ua lwm yam los yeej zoo kawg li, tiam sis mas tsis npaum cov no. Cov no ces koj ua ib zaug no ces twb tau ntau ces twb npog tau tag nrho koj lwm yam lawm. Ces wb ua cov no twj ywm wb ho mus sib zog xwb. Ces ntu no kuv niag poj niam mus sib zog na. Ces yog li no ces niag los pav uas txais cov khoom no rov qab hu xov tooj tuaj tias, niam npawg, saib li cas koj puas tau lawv khoom li cas ces xa tuaj cov tib neeg xav tau thiab. No ces kuv tias, koj twb tsis hu tuaj ntxov, kuv twb xaj tsis tau laib as, kuv xaj laib kuv mam hu koj. No ces niag los pav tias ua li mas no lauj. Ces kuv niag poj niam thiaj li hu kiag xov tooj, hu kiag xov tooj na, mus rau kuv niag poj niam niag los pav poj niam ntawd ces nws thiaj xa kiag khoom nrov rig tuaj. Poj niam mas poj niam ua luam yeeb luam tshuaj mas poj niam tsis haus na, poj niam tsis haus thiab ces lawv xa tuaj saib zoj yog cov qub uas pheej xa tib neeg xav tau ntawd ces yuav li ntawd xwb no, lawv tseem tsis haus li, tsis li peb txiv neej na. Ces poj niam kuj ua tau zoo, yog tus poj niam twg siab ncaj siab ncees. Ces yog li no lauj, ces kuv niag poj niam thiaj li xa cov khoom xub no mus txog ces niag los pav ntawd thiaj rov qab hais dua rau kuv niag poj niam na yom. Thaum uas twb tshwm sim cov teeb meem na, kuv niag poj niam twb khiav nrog niag los pav no khiav lawm no mas, nws niag poj niam mas tham qhia na, niag poj niam hnov na, ces thiaj paub cov lus no. Ces yog li no ces kuv niag poj niam mus txog ces niag los pav hais rau kuv niag poj niam hais tias, koj tsis ntseeg kuv thiab, koj niag txiv es twb tsis paub khwv ib qho nyiaj li na, cia koj khwv, cia koj khwv nkaus xwb es. Koj niag txiv ces tau tib qho nrog koj pw, tib qho ua liaj ua teb xwb ua cas. No ces ua rau kuv niag poj niam faj siab zog. Ua ces npaj no los ces kuv niag Poj niam ntawd cia li deev niag txiv los pav ntawd na, los pav yeeb pav tshuaj ntawd na. Ces niag nkawd sib deev lauj. Ces npaj no kuv niag poj niam los txog tsev ces kuv niag poj niam hais no rau kuv hais tias, koj txiv, koj tsis paub nrog luag tej khwv ib qho nyiaj hlo li, paub mus liaj mus teb rov los tsev xwb. Koj tsis paub nrog lawv khwv ib qho nyiaj hlo li, koj tos kuv nkaus xwb koj txiv, yog kuv tsis mus thiab yuav cas? Kuv tias koj niam, koj twb txawj nrog lawv tham tau ces kuv hmoov tsis duav tsis tau ces koj khwv ib yam kuv khwv. Kuv nyob los kuv twb mus ua liaj ua teb thiab ces ib yam lawm. No ces nyuaj lus zaum no kuv niag poj niam ces nws thiaj li tias muaj ib co, muaj khub phooj ywg poj niam tuaj nrog kuv niag poj niam nyob thiab. Lawv thiaj tias, o, ua, muaj ib tug poj niam na nyob hauv zos no yog cov npawg cov poj niam tias, o, niam npawg, koj mas ntse tiag tiag, txawj ua txawj khwv nyiaj tiag tiag, ho npawg es npawg tsis txawj khwv nyiaj li. Peb cov txiv seb, peb cov txiv txawj khwv nyiaj lawm, peb cov txiv khwv nyiaj rau peb siv xwb, es npawg tsis txawj khwv nyiaj li thiab. O, xyov li lauj, es cov poj niam khwv xwb, koj mas zoo them heev, zoo rau qhov koj mus koj tseem rov qab los. Hais no ces kuv hnov li ntawd ces kuv hais tias nej tsis txawj hais lus nej txhob tuaj hais, tsam ib ntsis kuv tus poj niam lam ua li cas rau kuv. Kuv ywm lawv peb los ntawd, qhov lam tso dag xwb. Kuv niag poj niam hais tias yog mas, yeej yog li nej hais mas, kuv niag txiv no ces yeej tsis paub khwv ib qho nyiaj li. Ces muaj ib tug poj niam nruab zog thiab nws hais tias, o, tus no mas yog peb cov phauj uas cov nyab lawm. Ces hais no rau kuv tias, kuv tus txiv ces yog yau na. Ces tus uas niam npawg no tias, o, niam ntxawm, txawm lawv nyiam hais cas los yeej tsis npaum li uas yus xav. Txawm li ntawd no los koj mus cuaj qho kaum qho los tsuas yog koj hlub koj tus txiv xwb ces yeej yog ib qho zoo. Ces thaum no ces yus yeej tsis mloog tus txiv hais thiab na thaum no na. Yog li no lauj ces uas kuv niag poj niam no ces yeej tab ham mus li ntawd tas li ces kuv niag poj niam no tau lawv lus tej qho tsis zoo thiab ces, o, kuv niag poj niam mus ces nws cov muaj khub phooj ywg hais tias, peb cov niag txiv neej mas, o, xyov tes lauj, tus txawj ua kuj txawj kawg, tus tsis txawj ua tsis txawj li. Yog no peb cov no ces yog tib co uas poj nrauj poj tso xwb los mus ua lag ua luam li no xwb, peb tsis tau qhia rau koj xwb os niam npawg os. No ces kuv niag poj niam tias, sub nej nim yog tib co poj nrauj poj tso xwb os. No ces lawv hais tias yog no lauj ces kuv niag poj niam cia li fav siab lauj. Ces kuv niag poj niam mus, cia li mus tham niag txiv los pav ntawd ces nkawd yeej sib qawg sib hnia mus rau qhov ub qhov no li lauj. Ces thaum no ces kuv nyob kuv tom tsev kuv tsis paub lauj, ces niag los pav no nws tus poj niam hu tuaj rau kuv hais tias, o npawg, koj puas paub es niam npawg thiab kuv niag txiv nkawd mus dab tsi lawm? No ces kuv teb rau niag uas niam npawg no tias, o, koj tus txiv thiab uas koj tus poj niam thiab uas nim no koj tus poj niam thiab kuv niag uas txiv no mas nkawd mus ua ke na, ces nkawd mus xa khoom lawm no lauj. Hais no ces, o, kuv muaj ntsis xoom xaim tsawv thiab lauj, tab sis xoom xaim xwb ho tsis xav tias tej zaum zoo ntawd nqa khoom tiag xwb no na yom. Ces tab ham ua li no tas li lauj. Ces kuv niag poj niam los txog tsev ces peb rau mov ces kuv niag poj niam yeej tsis tshua xav nrog yus noj lawm, pw ua ke lawm yeej tsis tshua xav nrog yus pw thiab. Nyuaj nyuaj kuv siab ces kuv xav xav ces kuv thiaj li hu peb niag txiv hlob tuaj. Kuv tias txiv hlob, kuv tos txiv hlob tsev, kuv tias Ob txiv hlob, qhov no ces xav tuaj hais rau koj txiv hlob seb koj nug uas nyab seb nyab pheej mus ua lag ua luam pheej mus tas li xwb, tsam nyab ho txoj ua siab phem rau kuv thiab. Hais koj ua hlob thiab koj pab nug nyab, yog nyab tseg tau no kom nyab txhob mus mus thiab. Tsis tas no los nyab mus tas li tas li xwb ces neeg zej zog hais wb heev, thiab hnov luag tej hais ub hais no ces koj nug nyab, kom nyab tseg tau kom nyab tseg, nyab txhob mus lawm. Ho nyab tsis tseg ces nyab ntshai tsam wb neej muaj teeb meem xwb os txiv hlob. Ces txiv hlob hais tias, Tub, nej tej me nyuam nej tsis paub dab tsi yuav ua dab tsi tsis sab laj peb cov ua txiv li es. Yuav lam tau lam tso nyab lawv mus ua dog ua dig li ntawd. Thaum tau nyiaj kuj tau los mas, tiam sis mus mus tsam ib ntsis ces muaj tus thab uas tes qaij uas taw ntxees li cas ne, ces thaum no yuav nyuaj siab lawm. No ces ntshai qhov koj, es thiaj kom koj ua hlob koj mus pab hais, kuv hais tsis tau lawm. Nws los txog tsev ces nws nrog kuv ua kiag ob hnub teb, nws muab nyiaj ntiav kiag neeg ua teb tag nrho xwb ces kuv twb tsis laib ua thiab. Ntiav kiag neeg ua teb tag nrho xwb ces los nyob kiag ob hnub xwb ces nws rov qab lawm thiab. Es yog hais tias koj kam thiab no ces koj pab mus hais kom kuv niag poj niam los yog nyab ntawd nyob twj ywm hauv tsev, wb ho ua lwm yam lawm xwb, txhob mus ua yam no lawm. No ces niag hlob ntawd tias, Ua li nyab puas nyob nram tsev mas? Kuv hais hlob tias, Hlob, twb tsis tau los, los thaum twg, los thaum twg no ces kuv mam rov qab tuaj hais koj, ho qhov kuv tuaj hais koj no mas kuv tuaj hais ua ntej xwb. No lauj, ces zaum no ces kuv niag poj niam no nws mus ces nws rov los lawm, zaum no nws los ua phem zog thiab na, zaum no na. Nws los txog lauj ces nws tsis tham ib lo lus li na. Nws hais tias, nws txog ces mov nws yeej nrhiav nws noj zoj zeeg, nws yeej tsis hu yus, ho pw los nws yeej pw nws li xwb, nws yeej tham nws xov tooj tas li xwb na, hais tias tham nrog los pav yuav mus nqa khoom li ub li no. Ces tau nyiaj no los nws yeej nqa me me los tsev xwb os thaum no na. Ces coj txawv ces hnub ntawd twb ib hnub ntawd hnub tom qab, ces kuv siab tsis hwm li ces kuv thiaj rov qab mus hais peb niag hlob ntawd, Hlob Txawj, hlob Txawj Nruas, koj cia li, kuv niag nyab los tsev lawm ces koj los mus pab mus hais, koj pab tuaj pem no pab hais nyab thiab li hnub kuv hais koj. Hlob Txawj Nruas tias, Tub, kuv tsis khoom thiab, kuv tseem sawv ntxov mus rau puag nram teb thiab, ib chim yuav tsaus ntuj kuv mam los, kuv mam pab tuaj hais. No ces peb niag hlob ntawd mus nram teb lawm. Ces twb tsaus ntuj ces niag hlob ntawd tuaj txog ces, niag hlob tuaj txog lauj ces hlob tias, ces wb thiaj li rau mov hlob peb noj tag ces hlob tias, Nyab, tub neb nqa tog los ntawm no, kuv xav muaj me ntsis lus nrog neb tham. No ces kuv niag poj niam tias, Hlob, muaj dab tsi tham tau mas. No ces kuv niag poj niam ntawd wb los zaum ces niag hlob no nws qhuav cuab hais xwb ces kuv poj niam twb cia li ntsaws pob ntseg lus. Ces kuv tias, Koj niam, koj zoo hais, koj zoo mloog mas ua dab tsi li koj? Ces ua ces kuv poj niam ua tsis tau li cas ces kuv poj niam thiaj li los mloog na, kuv niag poj niam thiaj mloog ces hlob tias, Me nyab, qhov no ces hais no rau koj ua nyab thiab, kuv kuj tsis khuv hais thiab, tab sis tub mas tub hais no na, uas tub tso koj mus ua luam ces koj mus tawm tas li tas li xwb, ces koj los tsev koj muaj ntsis coj txawv rau tub thiab, ces tub thiaj hnyav siab, ces tub thiaj kom kuv tuaj hais koj. Koj nyab yog koj tseg tau lauj no ces koj tseg thiab koj txhob mus mus lawm. Koj los nyob hauv vaj hauv tsev, neb ho mus ua lag luam lwm yam xwb, txhob ua yam no lawm, vim rau qhov tias neb lub neej twb ho zoo lawm thiab. Ces mus mus yuav yog thaum zoo xwb, thaum tsis zoo ces lub neej nchuav haj yam nyuaj, neb me nyuam los ob peb leeg lawm thiab. Ho tsheb nkoj, vaj tse tej no neb kuj nrog luag muaj tag lawm ces txhob mus mus lawm xav, neb los ua lwm yam, yog qhov zoo dua. Koj mus li koj li yeej zoo kawg, koj yeej mus khwv nyiaj xwb, rau hauv vaj tsev xwb ces yeej zoo kawg nkaus. Tiam sis mas xav thov kom koj txhob mus lawm, neb ho los ua luag lwm yam, los ua ntoo yas vov, los ua vaj txiv ub txiv no vov, los ua lag luam muag yam tsis txhaum cai lawm xwb. Tub lub siab ces tub xav li ntawd tub thiaj kom kuv tuaj hais. Kuv poj niam thiaj hais tias, Hlob, nej niag tub no ces twb tsis paub dab tsi kiag li os. Nyiaj los kuv khwv ib kis nyiaj kuv khwv, ob kis nyiaj kuv khwv xwb, nws nyob tu vaj tu tsev thiab saib me nyuam xwb, mus liaj mus teb qhov me ntsis, liaj teb tej los kuv tseem muab nyiaj ntiav tib si thiab. Nws tau ua tsawg tsawg xwb. Kuv mus no tseem txhaum nws thiab, nws tseem tias kuv mus ua yam tsis zoo thiab no ces kuv tsis paub hais li lauj. Hlob, hais no rau koj xwb mas yog kuv ua tseg tsis tau, vim rau qhov tias mus muaj muaj khub phooj ywg li no lawm ces ntshe yuav mus mus ces mus tseg tsis tau lawm ces yog yus tsis mus ntu twg ces yeej tu ntu ntawd. Ces ua lag luam lwm yam los yeej zoo li thiab tab sis yeej tsis yeej yam no. Ces kuv hais koj hlob tias koj hlob koj tuaj hais ib zaug los zoo kawg tab yeej tsis muaj teeb meem dab tsi os. Koj niag tub ces nws xav ntau nws lam hais xwb, ua siab loj, nej cov hlob nej ua siab loj, mus khwv nyiaj khwv txiaj los txhawm lub neej xwb. Ces o, thaum zoo no lauj, ces hlob tias tsuas yog koj nyab koj ho ceem cais siab dawb paug li ko los kuj tsis muaj teeb meem dab tsi mas. Ces peb niag hlob thiaj hais kuv hais tias, tub, nyab hais li ces kav liam, tsuas nyab mus nyab ho rov los tsev xwb nyab tsis ua phem rau koj. No ces kuv hais rau peb niag hlob hais tias hlob koj nug zoo seb nyab tsis kam tawm txoj hauj lwm no los lawm, nyab yuav mus tas li xwb. Ib qho li ntawd qhov ob tuaj sim nug seb nyab mus nyab los nyab pheej muaj ntsis ua phem rau kuv thiab, mas xav thov kom nyab txhob hais tej lus phem phem, tej lus uas tsis zoo ntawd rau kuv. Vim rau qhov tias nyab tias kuv txawj nrhiav nyiaj, nyiaj nab nrhiav xwb. Tsis tas li ntawd los kuv nim tsis zoo li tej txiv, nyab yuav tsis xav yuav kuv no mas xav thov kom koj hais rau nyab es kom nyab txhob hais cov lus no mas thiaj pub nyab mus lawm. No ces o, wb sib hais, sib hais sib hais ces sib npau taws tsawv lawm. Ces hlob hais ces kuv poj niam sawv tsees khiav lauj. Ces kuv poj niam ces yeej dom tom tog tsev tuaj hais tias, mus khwv nyiaj xwb es, o, tseem tso hlob los tuaj hais luag li ub li no. Zoo li ko ces nyiaj muab sib faib, nyias siv nyias li nyias mus nyias xwb. Ces hlob tias nyab txhob hais li ko, hais li ko tsis yog lus hais lawm. No ces kuv niag poj niam ntawd cia li khiav mus puag nram nws cov uas no phooj ywg hauv zos, viv ncaus hauv zos na. Ces hlob tias, o, hais tsis laib lawm ces, thiab nyab mus mus thiab nyab puas thim xav nyab puas rov qab los xwb ces kuv hais li no xwb kuv muaj hauj lwm thiab. Ces hlob rov qab lawm lauj. Ces o, kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv tsis paub ua cas lauj. Ces kuv niag poj niam mus ib chim nws rov qab los, ces kuv thiaj hais kuv niag poj niam tias, koj niam, koj xav zoo zoo saib mas, hlob hais no tsis yog hlob cem koj lawm, hlob hais qhov zoo xwb. Hlob ntshai tsam lub neej tsis zoo hlob thiaj hais xwb ces kuv xav tias li cas no los koj tseg koj txhob pais lawm xav yog qhov zoo dua, me tub me nyuam coob coob thiab. Tsis tas no los yam twg wb twb muaj txhij muaj txhua thiab ces xav thov koj txhob mus lawm. Ces kuv poj niam tias, txiv neej zoo li koj ko muaj coob muaj ntau, tsis tas ntawd yog tias kuv tsis mus lawm ces nyiaj tu nrho lawm ntag ho. Koj tsis kom hlob tuaj hais kuv dab tsi, kuv hais no rau koj xwb los mas. Yog tias koj tseem xav yuav kuv thiab na ces koj ua zoo zoo xwb, yog koj tsis xav yuav kuv lawm ces hais zoo, kuv mus khwv nyiaj tsis txhaum leej twg. Thaum wb txom nyem tshaj, koj mus mus twb tsis tau na, kuv mus thiaj tau tej nyiaj tej txiaj no los xwb. Es ua li cas koj ho tsis pub kuv mus? Ces o, thaum no ces kuv tias qhov kuv tsis pub koj mus no mas yog zoo li no, koj mus los koj pheej ua phem rau kuv ne, thiab tej no los ua yeej tsis kav ntev ces ua tau muaj li no ces tsum, yog qhov zoo dua no ces wb sib cav peb los no ces poj niam cia khiav mus pw lawm. Ces nyuaj nyuaj kuv siab ces kuv thiaj li mus ces poj niam mus pw ces kuv mus pw kuv lub txaj thiab. Ces tag kis ntawd ces kuv poj niam thiaj sawv ntxov na, ces sawv ntxov ces poj niam thiaj li caij tsheb cav nrov les lawm. Ces kuv xav tias poj niam pab tsi, poj niam mus yuav zaub noj, mus yuav zaub noj los txog ces ua tshais noj tsuag tag ces poj niam tias koj nyob na, kuv rov qab mus hauj lwm lawm. Lawv teem ib co khoom thiab ces kuv mus nqa no ces poj niam rov qab mus thiab lauj. Poj niam nqa cov khoom no ces poj niam mus thiab ces poj niam mus zaum no ces poj niam kuj yog mus tau ntev thiab na, tau 20 tawm nyuag hnub thiab kuj tsis nto hli. Ob, poj niam mus mus ces nyuab nyuab kuv siab lauj, ces kuv pw tsis tsaug zog thiab ces ob, cas kuv hnov xov tooj nrov les tuaj lawm ces kuv txais nkaus ces ua li cas yog uas niag uas los pav ntawd tus poj niam na hu tuaj hais tias, puas pom uas kuv niag yawg thaub tuaj tom nej ko? No ces kuv tias, ab, tsis pom a, es kuv niag poj niam twb tuaj tom nej thiab ne. Ob, yog li cas tsis pom uas kuv niag yawg thaub thiab koj niag poj niam tsis pom thiab ces npa has thib ib mas hais no na, nkawd tuaj nkawd muaj ntsis coj txawv. Yog koj niag poj niam nrog kuv niag yawg thaub mus nkawd xa khoom xwb no mas tsis muaj teeb meem, tab tsam nkawd muaj tej yam tsis zoo ces tsam muaj teeb meem ces kuv hais no rau koj, koj txhob pub koj niag poj niam tuaj lawm. Hais no na, kuv tias, o, kuv tsis paub thiab, nws tias nws tuaj xa khoom thiab xwb no ces kuv tsis paub thiab na, tsis pom tom no thiab lauj. Ces thiaj hu xov tooj, wb thiaj hu xov tooj nug cov phooj ywg sawv daws ces, o, tsis pom tuaj txog tom peb thiab na. Cov hu rau tus los pav loj xa khoom mas tsis pom tuaj txog thiab. Es peb twb tsis tau teem khoom thiab no na, yog tus los pav loj tsis tau teem khoom dab tsi. Ces u, xiam lav lauj. Ces yog li no ces u, ib chim nkawd mus los txog ces, o, kuv niag poj niam thiaj tias, kuv niag poj niam thiaj los tom niag los pav tom los txog tsev ces kuv thiaj nug kuv niag poj niam tias, koj niam, koj mus xa khoom lawm es kuv xav nug koj ib los tseeb tseeb, ua li cas los pav tus poj niam hu tuaj hais tias puas pom los pav tuaj txog tom no no ne? Ces poj niam tias, koj txiv, koj nyob tsev xwb es koj yuav xa haib paib xim, yuav liam luag li ub li no, luag mus khwv nyiaj rau koj, nyiaj twb nyob ntawm no ne, tso phuam nrov poog 10 lab rau kuv ntag na. Li ko los mas, tiam sis kuv los nug qhov zoo xwb na. Kuv poj niam tias, thaum twg thaum twg liam luag mus sib tsoob sib nce sib deev, yog li ko ces muab nyiaj faib nyias, yuav nyias nyias siv nyias, nyias mus khwv nyias siv nyias mus nyias. Ces koj niam ua zoo hais mas. No ces kuv poj niam muab kiag 5 lab rau kuv, ces kuv poj niam nqa kiag 5 lab ces kuv poj niam rov qab khiav kiag lawm thiab na. O, thaum no lauj, ces kuv niag poj niam khiav lawm lauj. Ces xub no kuv niag poj niam mus ces niag los pav nkawd cia li sib pus khiav ntag. Nkawd sib pus khiav ces, o, mus tau uas xyoo ntawd ces yog xyoo uas 2014, kuv hais nej yog tawm rau 2015 na, 2015 tawm rau 2016 ntawd ces, o, kuv niag poj niam cia li khiav lawm lauj, nrog niag los pav ntawd khiav ces niag los pav niag poj niam los nrhiav tsis tau kuv, nrhiav tsis tau kuv niag poj niam li lawm thiab. Ces xyov tes nkawd khiav nkawd qhov twg li lawm ces nug cov uas Hmoob uas cov los pav lawv paub los lawv nrhiav tsis pom li lawm no na. Ces tom qab no hnov hais tias khiav mus rau sab Thaib teb lawm, nkawd khiav mus rau Thaib teb lawm no, hnov lawv hais tias nkawd khiav mus rau sab Thaib lawm na. Ces, o, nyuab nyuab kuv siab ces kuv xav tias kav liam no ces tsev tsheb los nws twb tseg, nws twb tseg tsheb loj rau yus thiab, vaj tse thiab me nyuam thiab ces xav hlub cov me nyuam me ntsis. Ces kuv quaj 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 tau ib xyoo nkaus thiab na. Kuv xav tias, o, cas thaum xub ua cas yus tsis cia li yuav tso poj niam mus ua li ntawd, poj niam yuav mus khiav sib pus khiav li ntawd lawm, kav liam no ces kuv hais rau nej tsoom phooj ywg sawv daws hais tias txhob tso poj niam mus ua lag ua luam na. Poj niam mus ua lag ua luam ces yog tus poj niam ncaj ncees ces zoo, tus poj niam tsis ncaj ncees ces koj quaj ntshav muag los los nws yeej tsis rov los, nws yeej mus nws sab lawm xwb ces nws yeej tsis rov qab los li na. Ces yog leej twg tau hnov kuv zaj neej neeg no no ces leej twg tej poj niam mus ua lag luam ces ceev faj, Zoo tshaj ces kom txhob mus lawm xwb yog qhov zoo dua. Ces kawg no ces kuv tus tham los kuv kuj muab tham sawv cev li tus phooj ywg ntawm no los yog tus kwv ntawm no nws zaj neej neeg ntawm no. Ces vam thiab cia siab tias nej mloog tas lawm nej yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li no, kawg no ces peb sib ntsib dua lwm zaus na phooj ywg. Txawm tias kuv muab hais tau tom ntej tom qab tsis raws li koj lub siab xav siab ntshaw los ho txhob xav li cas thiab. Yog leej twg muaj neej neeg dab neeg tej ho xav kom kuv tham los sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv los tau na. Ces yog li no peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.